fad is brie le cheesy. Tá tú a géisioach leis na Gaelgails ar Raidió Rí-Rá. Fáilte seach locht éisteachta tá si bagéisioach le podchraoltaí na Gaelgails, tá muide agran a hocht bud atá chudáas agus táid chobuoch as an teachtaí ar fád bin na netad agaí i dangol a gcónaí iráling go dain na chlárlib agus tuair smuointeing agus binse chodásling a gcónaí. Tá muid inseo Lumsa Róisín agus Lumsa Studio Baile tá Lucy agus Rachel. Well a chalíní cechu bhfuil sib. Ceir golóir níl mór an ag tuairlaí chun níorna insint. Seachas an obair agus ag taringt níl ag déanamh foic. An chuid siúlóid faoi láthair chomach sa sin deas golóir. Ceirt fuúta Rachel? Yeah, mis sé dúirt mar an ggéin a níl mór an ag tairlú dumsa seachas a bheith ag obair ón mália. Ach tá deanúach a go mar bé mé ras ar scóil i gceann caiithísa, so tá sin an ceitmínach. Ach níl amach ag dolamach ag gcuir siúlóide agus ag ré sin méid. Tá má chosáasta go méid bedáis sa scoil mar tásáim gomíonn se chud dúchláánachí be bheith múna ón bailile agus tá golóir gceist golóir le chuil suas agus tá má chosás réib mar bhfuil daine ar nólas tá maihím le an na Gaelgails mar múntaí agus fuór acu is múntaí bonscoile iad so dá nucht fating an teachnan sin go na múntaí lug mar tásam go naann siad bob na gasú sa scoil agus choirt so tá má chosáasta réib. Gur mai go gáil. Yeah, bei sé jazz cos tá sé Jackar. Go háir tá sé Jackar to the pátí bei sé jazz a bheith arás de seomar an garíis. Bhí rudaí crackáilte romsa an teachnan seo mar ag an ná tá sa tafid tá seachtain na Gaeilge díireach suas agus freisin tá ardeis chunú na Gaeilge suas agus aibrim le chunú Gaeilge sa tá rudaí crackáilte. Is mar sin tá aimsiad álan ag fuilead ach ní ra mór an deis am tainmh bhaintas go fáil ach tásúlam go méid an teachnan seogan agus fiú maim go bhfuil an díalhasa se níos socar ach nuirtá déanamó maim go te beganí beg níos éasca níos am gapanship se ru céna. Yeah, ein team Róisín. Ceapan ghfuil mo bheon I bhd níos fear an tachtan sin mar gheall ar an aimsir. Tá vitamin D có tábhachtach don bhearslánse agus ní hiic an landíine sin. So yeah, tá cóbuic faoi láthair. Písa ar óra áil taobh mu seachas sa bheith santhe sáile an tamar fád. Agus dar nóid bin na méid si rudí difriúil ar siúlaing ar lehanach na Gaelgails is bíim de gúna gur chluise webse ceirt sib gur eáil ach tásam gur rudí hangins go mór an na leantarí ná seinlist na seachtainna agus tásam Lucy gomintas a ganasir sin. Yeah, bíon bunim an tatan bás caiith mé rá. Is even lom ag seacht ar ceol nua nó fiú sean cheol nachú chuiste agam riomh nó le fada. Ba mé chur an chéad cean eile le chéile go lua agus tá tnú go mór leis na multi atá ag gacéine. An cean hana bhí neart bops ó gabhíle aráig agus bfu mé an tatan bás sin is even lom na bops sin, beag ganín Britney Spears agus Flowrider agus gacéine mar sin bhí sé cósbriil just éisiach le beag ganín Destiny's Child sa sagah hain agus just bhí mé bopáil timppla na háte agus mé chur an seanla sin le chéile, so bfu mé antach na bás agus cheap mé gombeoh sé spríúil agus cheap mar gombeoh sé spríúil leirt faoi na bap sin go muinemuid tat na bás fós sa Podchraoladh seo. Ja Lucy Banim an neidir sin tanmh sa seile is mála go minn meas an das an idir na cheesy bops agus na thór an nu agus maim gohfuil na bopstra le tíocht aráisií agus tá sé tíocht arás ar meí éagsúil trí TikTok agus choirt mar sin 8 me baint in neidir sin tanmh as seinte sa seachtainna. Sin có jazz a clústal Róisín tá cosas go muintú tatamás Íhanlum ag clústal ó gacéine agus na multi ála gacéine. Bhíonn sé ar siúil gach caiiciis ar an lún de ná, so cosúlamach ar an Instagram mátá si géirí sean lei na seachtainna eáil. Yeah, tá mé snú go mór leis an céad seanna sa eile Lucy bíonn si cósbriúil. Agus aontíam libh tá na tíad ag teacht arás. Ach bhí mé géirí a see-through, chuid is cheesy an díobse, mar ceapan go bhfuil brie difriúil ag buint le cheesy a gcuir daoine eile. So chuid is cheesy an libh. So imach legan nuir tá cíimú ar ó an cheesy, cíimnim ar coppers agus cíimnim ar an seinle a bhíons arsúil a coppers. Agus ní raibh ag coppers ach faoi rá, so ní hégur am an bhinnic ach bíon cholann ará
Westlife agus ruí mar sin agus Atomic Kitten agus na banú ceolchoirm le sin cinna rudí hasan smacham ar like fear cheesy ach an sin maim go bhfuil brie lehan leis freisin déta rá Katy Perry nó déta rá Kesha nó airad mar sin maim go bhfuil cheesy cho difriú go chulagan na bo. Ein tíam agus ní chreidir mé fós ach níl am riomhtrééistal chuig coppers agus tám imachóní im lech lia ar fa goblíon is fihead inis like chuirtá cearlumm I gcóí cluisiim ó like na colíní eile you know coppers it's even like Aoife coppers no mé ag solution no it's crack faoi. Yeah, she's full of coppers like it's a coppers mecca go Aoife like an áit is fair. Like ben sé gar gáil go dtí club an chunra agus Aoife like no coppers agus tá cinál rásort duine ar sráid archar duine bháin a gur gáil go club chunra nó duine tá gur go coppers agus tá dáhiamh inar grúpa cáda. Yeah, sin an Raidió Róisín like murder tú agus tú hain Rachel brie cheesy oh my God. Cad is brie le cheesy. Cad is brie le cheesy. Well, céir is brie le cheesy dar libh. Well, dar lom. Ceapam Airíonn deganá I mochar marina gur féad leat bopá chuige. Is féad le Airíonn cheesy a bheith máil chomá ach deganá or smuoiníam ar Airíonn cheesy smuoiníam ar a lehéad mar Britney Spears, Kesha, beidir like beagán like Destiny's Child. Níl iad san fiú cheesy ach just smuoiníam arthú nóir smuoiníam ar na Airíonn cheesy sin. Airíonn chuann tú beag nach gur de thuúh sú like it just mohím có compórdah nóir éistem lo. An tegann sibh mé nó néan sin aonchéal ar churbe? Yeah, no aoncéim leat. Ach nuair a bíon daoine ag caint faoin cheesy bops, arnta bíon rock rud ag buint lo. Bíon daoine ag tuairt amach ó tá sin ro cheesy domsa. Bhí sé chun úldum an chat a bhí adrian ag an faoin féinchorm, agus bhí mar caint faoin guilty pleasures. Agus just bhí mé smuoine bhar le chun an tuí an méid sin breú ar daoine like ag rá céin soirt ceol atá cool. Agus rud eile ceapam like you know nuair a dhéanaan Spotify top hits den bblion. Ceapam gur chuann sin an méid sin breú ar daoine. Arntatá sé jazz ceol a roiint agus a bheit an fécinir like na stíle na difriúil atá ag daoine. Ach bhí is gom like im lína nuair bhí Spotify ag déanamh like most listened to den bblion. Like bhí drogal ar daoine like we're gain a roint ar Instagram or yeah like fi noira or who like oh no ní féitil mé sin occur ar mo félansta mar bhí mé géisteach le One Direction im lína. Yeah, bhí an bhliain se caite ní im lína ach an bhliain se caite bhí It-Girl le Jason Derulo an Tarrán is fear. So honestly Tom broú lá sin ach tuigem céim fá gombeoch daoine sais aimscí nó faoi agus is mór an trú é mar bop é is even am an Tarrán sin. Is cuiinech lom bhí alswin a bhí anú cé bhí anagus bhí wap mar ihar híon acu nara bhí duine sé sin chogramar mar tá an gur miise hartar chuige acu sin mar bhí muid sa gár chun net an nuair sin sa saoir nar nachfuid díon glas an chum go dtíon trá ar meán agus ar mechadáis bhí wap amsarsúil gon turas ar fád agus maithím gur binna fágur sem mar ihar híon ar seáin sa alswin agus bhfuil ufaach faoi a freisin is bapa so. Ní félam stop agóra ag smuoineh ar sin sibh ag máint ó Hildara go mullaíide ag just géisteach le bhapan tám ar fád iconic. Bhí se chu nu ag an am sin bhí gar na lyricí óla mar is ó an táhachtach a go bhfuil an na lyricí lug sa bhí mis gar de ólam so bhí sé daing ar loop go blach lia agus adáis. Tá eise go gur le tú Destiny's Child an sin Lucy freisin mar ní hé ghfuil si cheesy imach legan ach imach legan freisin is ó an iad cinál stíl an bhblion ráhíle agus tá sé dachar ceol an bhblion ráhíle a scara ó cheesy imach legan. Tá sé dachar iad a chur ag categóir difriúil ach an sin éisiom le was lose my breath agus ó an mar sin le Destiny's Child ní bhhaim go to chin cheesy ach tá chud eile ar nós no nó na chud bhí acu dús cína bugabú nó
jumping I sin ar fáil maihím go tú beganí smooth cheesy, so maihím go chearting bheith sell rá. Beidir gohfuil óran cheapan tusa go cheesy ní cheapan mis sinú beidir go meach óran a gapan na néistóir ghfuil cheesy agus aséanta mé deachta a lug ar sun na hóran sin rud a sáhachtaí. Ein tíim gomór leat Róisín. Like an rud ná, ní smuoineim really ar Destiny Stra mar cheesy ach smuoineim ar 2000 aráig mar cheesy do ceol ach is even mé agus is even an genre ceol sin, genre pop sna 2000. Yeah, agus ain't le freshen ach like an rud a bhí mé I géirí rá like ar dús like ní dóilm gur druch rud é cheesy. Agus like curm an anam music snobs or na daine a bhína grá like oh bhí an ceol na seacadí a bhád níos fearr ná an ceol an léanú no like ach an tain rud a germ se gcóí ná just bhí géisteach leis an ceol a chur an áthas airt. Like cai mé a adháil like gan ein noire ar fa caiici se inis is dóga. Táéis a bheith a géisteach leis an cover a rinne Miley Cyrus Girls Just Wanna Have Fun. Gach maidin. Mar current sé áthas like Tom taréis go an dearmid I dhéanamh ar an sin ach ceapan gur sé ar scéal insta sinnéad féidir agus bhí mé cóáasta é clistal so chuirmí ar seinliste é agus éistíam leis gach maidin inis agus just current sé a de humor mé. Is even an cover sin agus ag leir faoi Miley Cyrus agus cheesy ar scacrid mar sin Hannah Montana is even lum on Hannah Montana. I don't care if we were a movie you'd be the right guy, I'd be your best friend and we'd fall in love in the end. Lyricí dochrecha is even a meet Kate Fingate. An céach le an album sin bhí ag Miley Cyrus capan gur ben chéad chean bhí a mís Miley Cyrus bheit cappa ag si an torrent sin See You Again hín torrent sin yes an torrent sin tá se íontach fós be me géisteach leis torrent sin agus maihinn gur si cardé ag an ná sam sin seo ficin lí fóscail she's just being Miley ach fós tá an rá leis an torrent sin is even an Miley Cyrus a chuile ré camera ag an puinte sin agus san isis sin ceolnú ag le plastic hearts. Tá plastic hearts dochrecha tá sé ar an terán sin ar mhéin liste agus mé ré agus bhíon beagnach ag scradíal na lyricí agus ní féidir an ré agus leirte ag an am chéine fú níl san chu féidirlumm na lyricí sin a scradíal ach tá si just dochrecha. Ní ceapan go sin cheesy dó cai mé rá agus no fós. Bhí bheith gar rá freisin bhí pléam le Sean ó se le Sean bín se le clu sé Raidió Rí-Rá freisin a faoi ceol a Thomas a géisi leis fi láthir mar táradí chud difriúil maihím go bhfuil brúbainte leis ach tá cuacht aine bheith géisioach leis a rud atá bhain aber nuair bhí mis níos aige be top 30 bhíán agus sinna méid a bhíán agus má bhí tú gur ceol I cheannach bhí t na dlúiscí now music I cheannach na ruí mar sin ach inis tá Spotify cholinna beg so sin an seinlis a bit ón na seacadí nó ó láneomh nó cebi cimlíonn tu gar tá deisbh géisioach le ceol a bit so tá cinál de sein cuachta bhain ar an ceol atá muid a géisioach leis ach aontíim libh uintí bheith beganí beg náda arm má seinliste ó Spotify bhil 2020 unwrapped a rint ar Instagram ar bíon me géisioach le galóir pop camera ag meascán ach galóir pop. Mis se chumá ach má chuann sé thu ag daisa agus mang buir ar ag áthas a chu airt sin an rud is táchttaí. Sin é Tá a géisioach le an edit sin Britney Spears a garid ó chonig an chláirfáisné sin amach mar chonig me bil I ráhile san lí chonig me ar an circus tour hall London agus tá nedit sin ó an aonintach ag Britney Spears agus tá sam beidir na déine taníos óigeis ní higann siad cecha mór sa bhí si ach bí Britney Spears bhí si níos mú na Ariana Grande, bhí si níos mú na Miley Cyrus, bhí si níos mú na de log chur le chéile, bhí si choláit agus tá na hóranta aice íontach má chinine tú ar boys fiú cinine an torrent le Pharrell sin cinál an íhá tá chaigen nuair chéanam arm léon ráhíle agus níras am a bin cheesy bop nó a bin rééis ach nuair chéanam ar blion ráhíle is Britney Spears atá. Mis se chumá na bhí mé ó golóir sa bhíon gabhíle níor mé ach gabhlín na díis ach Okay, Lucy. Okay. Ach, like, nóir smuoiníim ar na blianta sin definitely smuoiníim ar Britney Spears
agus Justin Timberlake ew agus ew ní leiríonn muid faoi ar aontas agus like Boyzone. Maar bhí antín gafa le Boyzone. I gcóí for my Boyzone agus Westlife Mascasú. Scadí gur bhfuil mé libh se chun níarna instant agus an sin I kind of realised seo Westlife seo Boyzone. Okay, tá si difriúil. Bhí sin ré na boyband so nach raibh like na blianta sin agus bhí mé go homláán gafa le Westlife like caiithí mé rá sin an céad ceolchoirm a bhí mé ag riomh am héal ná Westlife agus bhí Shane Ward mar ag tug takeíocht sa Westlife agus bhí sé dácréta bhí sé siúla park an crocaig like an lá is fear bhí am héal ri le cara is fear ó bhunscoil agus má wam. Sin cóglóte Rachel is íhlumm sin. Tá sé sin chodás agus mar dúir tú is ré na boyband a bhí an so is cúnachlumm sa mar bhí me bagní sinna. Bhí ru ar nos Boyzone Westlife, bhí NSYNC, bhí Backstreet Boys, bhí 5 agus yes. Good at 5 like 5 and make get I'm like oh wow okay you're on the lyrication okay romsa ach níor hiic me ag an nám agus bhí me se in rála NSYNC ach níor hangin Justin Timberlake lom hangin ní bhéh agé ach hangin JC lomsa no yeah tá aithna agam ar bhí mé gafla NSYNC ar fá like caiiciise yeah no bhí mé like tríblin ag díos as well so bhíidir like imethe faoin am sin like yeah si ceapan go bhfuil muid beagganíon ro ó go ggur NSYNC ach caithí mé rá go raibh mé gafa le Justin Timberlake bhí mé gafa le leis mar fearr like just ceap mé go raibh sé like on Fire Hill sa Déardaoin agus you know on Green Graph on like iconic fashion moment denim le Britney agus iad ag caithh gachrúd dénta as denim is even an picture sin tam gafa leis bhí sé cho cool ag an am bhí sé no but tá sé fós cool am thorm like tá denim tar éis teachtar as freisin like tá gach aine ag caithh double denim na léonnta seo fear me se go bhálam bheith I mó cowgirl you know just fraíonn sé co cool yeah hang bye agus pop lumsa sinna de rá or le NSYNC capam go fós go má I ggéisioach siar le banis agus was that an torrent sin le Ariana Grande break up with your boyfriend I'm bored tá pí aró sin is pí go óran le NSYNC godáin stop so tá net samplaí fiúin is tá sam is go mar sean mar tá samplaí ón na hórn I bheith mis géisiach leb nu bhí man is soige tá siad in ó an pop inis agus sin ar gur sam gur se no ach tuigem sin an liscuibh an tarán an pon de replay le Rihanna níor hiic mé ceapan an tarán sin tá an agus tá sé sampled ó airíonn Michael Jackson agus níor sin ar olalas agam Captain Pond replay don't stop the music if you on don't stop the music fucks me was that picture is like Makusa Mira sin ar olalas an gotí like an blin shakacha na an blin ribe sin Mesu willis ag dína is was a dé goíis mesu willis ag go cecha tábhaach sví Rihanna mar bhí album ag Rihanna full of Liam Bell Irene Wem Rihanna chun leis an album sin tá si gnóach tá si co-class is evenlum Rihanna. Bhí Rihanna mar seinliste go mohéal ó dhearan cúig níos oige sus gur má like fichi cad like bhí Rihanna an ag chollapinte agus bhí neid sin stílan na difriú like má brenn ar music from the sun a ra go rated ar loud dus a kind ar anti like tá an netted change stílan na éagach ringe sé lugad go hiantach. Cuimhin am nóair tháinig rude boy amach bhí mé gafa leis agus bhí mé hartar dearhan hartar de nó hain líon deag díis agus bhí mé brathnú ar MTV chuile lá agus ag feilm na dasaí agus gacrid agus bhí like ag smíanamh siar ar inis ó mo chuir a bhí ar siúil agam bhí mé shaken gacrid like you know agus ní aon fiú agam like oh yeah, oh, Chicago Granver. Is good even an Tyrone.
Tá an tórann sin ionintach agus is cuiinelum go seir bheith géisioach leis an tórann sin tí Josie. Go seir. Nuair chuine mu ar an tóirte tá is cíú ráród an difriúh. Yeah, an fear. Agus S&M ó dhé. Dá. Nuair a tháinig sin amach cholíní, bhí mé áchanna le go háirid cos bhí an talbam sin agam sa chóir, agus tééis mám agus mé héin leis le go háirid an tam ar fád, agus bhí na léircí ar fád ar rálas agam. Nílas an connéis sin an ag dar rire a chamádlum nílas gom. Well ar an pointe sin is goilm sa mar gasú ag seo cheesy bob ach ní ó rá bhíle nó híbar nation bhí sé couple bli rihi sin ach an tórann sin I want to have sex on the beach. Bhíoh sé sin amsa bhíoh mar chaasa sin sa món scoil sa Tráháin is cuiinechlumm go seir mis agus carlumm as bhí like I want to have sex on the beach agus inis cínim siar agus curte peanarm. Just ag smína bhirt agus tú i a fáiste le sa Tráháin. Yeah, no cuimhin am sin chumá. An cuiirlib sin tórann sin de bad touch le Bloodhound Gang mar is cuiinlumm sa sin mar gasir agus ó an eile bhí mí arúna chum. An sinna cean we ain't nothing but mammals. Sin é go dtíach agus bhín fi an acu faoi anmhí agus bhí sé uásá. ag an am sin bhí pátí bhí mis imime fásta agus bhí muid go léir gafa le parodies rudí mar sin Weird Al cé eile a bhí an bhí rinne sé dásan cúpla cí agus níl siad go maiid is so go bhfuil siad níl siad ar fáir na dúlín níos mó. An cían an cá sin ó Riding Dirty ach ba white and nerdy bhí an? They see me mowing my front lawn. An chuid acu níl siad arúnach níos mó. No, Who Let the Dogs Out? A cún le an cá sin? Is even am an tarán sin. Bhfuil se sin cheesy, níl sam? Yeah, ceapan ghfuil sé cheesy. So nar chéann mis ar pop agus an rééis agus choir cíinear album amháin agus tháinig album semach sa bblion ráhile a hocht agus an tanna bhíar na de féim agus Lady Gaga bhí an. Ceir a ceapsibh go Lady Gaga nar tháinig siach. An talbam seo cínim gúnaí ar bhí se dar sem héal an talbam seo camera. An raibh sin an céad album a bhí ag Lady Gaga. Sé, so bhí The Fame agus an sin bhí The Fame Monster so chonig chuid gan na single eileach ar The Fame Monster an sin. Ach an céad cean le Poker Face. Sin The Fame, yeah. Just Dance. Yeah, bhí sin dácreta. Is cibh an grabh Just Dance ar lips ar an Xbox. Bhí sé cosú le SingStar ach bhí Just Dance ar agus ceap mé go raibh mé Lady Gaga. Nuair bhí mé níos aige. An féidir am chuid gan na single a léh amachib ón album ráin seo. Yeah. Okay, so dús bhí Just Dance, so má him gur bed bailach das cinna annach ar Lady Gaga. An sin bhí Poker Face. An sin bhí nothing else I can say. Bhí Love Game agus an sin bhí Paparazzi. Seo album amháin. Wow. Oh, wow. Is bhí mé gafa, na spectacly gréine a chaisí. Bhí nuair tháinig an talbam seo amach bhí mé fós gafa le Stardal an chuimhin of an Is good an Stardal. Yeah, bhí mé gafa leis. Throwback all war. Tá tú hééis pí go mo chláigean a chur gobar a ríist. Cad é an rud a dearann siad memory unlocked. Yeah. So bhí na spectacly gréine sin agam ar Stardal ach bhí armí de ceannach ó I mór eile. Mar níidir ar dhéal sa sipa é hain ar ghuine iad a dhéanamh sa design store nuair ag mar sin agus bhí siad ag gachéine agus bhí mé go homlan gafalo ceap mé gra siad so cool. Is cin am bhíoh mis anrá le grúig Lady Gaga mar níor hiig me go wigs a bhí an mar bhí mar tá grúig fád aice tá grúig carcras sa grúig bán inis agus cecha nílan sin grúig le se bhí cinech le bhí an ruúig sinna go le bhí cinna bó dinta go grúig. Bhí mo chláige níorthaigh me cecha guránna se leis sin mar tá grúig catach fi an amsa agus bhí me brenn ruúig Lady Gaga agus bhíoh tan ar a gúlaí. Níorthaigh me cecha groisí chocoúil agus inis go me brenn siir
Tá like, okay, bhí wigs aice bhí donú bréag aice agus bhí daine aice léonar rodééis se le dhéana achas cúnam bheith denmara a zaúnú tá an se choúil agus me ggéirbh cosúlathe. Bhí a stíl dacrata agus an féidirlinn just like nóméid a cahabh ag smuoineh siar ar an fís ceol i gcóir poker face nach raibh sé dacrata. Dar se sin mohéal. Cuoinam gur se sin, well, Romsa cúní dúirnis cúine mé mar canál nuair a thosa YouTube a fáil níos smó, agus bhí deise daine díadach na fís an seo chuirsúil i ríis eile, agus sinna go ddíadach ar bheith le poker face. Nuair tá sí siúil amach an linn snábha an písa sin? Yes. Gafa. Ó bhí si cool. Réalt eile ón am sin ná Katy Perry, bhí mé gafa lehí nuair tháinig I Kissed a Girl agus like hot and cold, like an tréimh se sin nuair tháinig iad san amach. Bhí mé go homlan gafa ag chana iad go chóird gach lás a scóil. Tá mai ddíadach a brenn suasanis agus tháinig an talbam seach. Thart ar nám céim le de féim, so haing seach sa bblion gábhíle sa hocht agus ar an talbam se bhí I Kissed a Girl agus an sin bhí hot and cold, Thinking of You agus an sin Waking Up in Vegas. Sin nó albamháin. Waking Up in Vegas ma bhí an fís dun an sin dochreite. Agus Thinking of You, oh my god, bhí mé gafa leis an sin an Airán a chur mé agus mé sa car agus ag chur báistí agus mé ag fécinn amach ar an foiineog mar scanán ag cada agus a cuiine agus mham like Rachel and Wilty Faircloir. Maim gur bin ceagan na hór is á a bhí a Katy Perry. Téim ar asgus íon torin sin i ríis agus rí eile. An fís ceol den Airán Thinking of You, bhí sé cosú le scanán beag agus bhí sé cóglóte agus brnach agus bhí mé gafa le. Hagan na lyricí go mórlam sa tapíán. Tá sí leart fao ó sa grán is éann si like an apple hanging from a tree, I picked the ripest one. Maim go lyricí iontacha Katy Perry fiú gomén daine a cappa gur pop an téir the energy. Maim gur ban iontacha gon scríomh nóracht. Tá me an grá leis an torin sin fós agus hábhlíon déag níos suirnaí bíon fós géisteach leis bhádra vinnic. Níor hiic mé an irid sin Airán do chreite tá déinte aici. Like tá an brathnú siar arthú agus Near few chuimhnig mé air na Airán seo agus tá brathnú siar like wow, the one that got away, Ian took, California Girls, dochreite. Like last Friday night, nor tháinig Rebecca Black is seach chuig an fís don Airán sin, bhí mé cho ar bís, ceap mé gur sé cho spríú. Tá bis se gafa le Rebecca Black fi láid, Tá órán íontach aice. Tá si cool chomá am gafa lena Instagram. Tá vibe ítach aici, ceapan gombeoch si mar chara anha. Fér, Maim gotí Harbh comfortach láhéin inis. Céim tá nachhfuil mé ar an eolalas faoin Rebecca Black, like am Rebecca Black cool inis? Tá sí fear cool inis. Muim go mé éis dúseacht ón coma agus Tyú Mar nu dúirt me Rebecca Black chola me gáirí beh agus like, oh no, nílas like tá órán an second-ish. Tháinig sí mac le Airán ar bhd am Saturday chumá, which is just kind of like gas. Yeah, tá si ancool. Bacordit brathnú ar Instagram Rachel. Yeah, maim go daingeh an aesthetic leat. Yeah, okay, sin. Mohíim kind of ceontáis tá bhnar an faoin. Ach fós is bapa Friday, so. Yes, bhí mé go homlan gafa le Friday. Leis se freisin, agus éonar tá an ine an agus bíam cursus Instagram, bíam gcónaí like, vita ma, gotta get down on Friday úsáids ar Instagram it is. Okay, Colleen, chuirt faoin de Black Eyed Peas, mar bhí an méid sin Airán acu. Bhí mis se gafa le de Black Eyed Peas camerará. Ar bhileh cuid gan na single a chluiseáil? Ar bhileh lista gan na single a chluiseáil? Defo. Yeah, ladder. So, is cún le log, where is the love? And sin bhí rudí an those, hey mama, let's get it started, don't funk with my heart, my humps, pump it, boom boom pow, I got a feeling, meet me halfway, I'm a bee, rock that body, agus teinte aig, an nediid sin órán íontach camerará. Crackáilte. So, seo an randmach ach, an bhfuil aithne a gcuibh ar an Tairán One Tribe lo? Sin ó nuair a hosa siad nach chat nó níos dearnaí?
beagání níos stearní sílam gur tháinig sé gur raibh sé ar an talbum céine le like I Got a Feeling agus Boom Boom Pow. Oh, the end sin an talbum sin, yeah. Yes, yeah. So an chean sin agus tá na lyricí fós ar fád arólas agam. Bhí mé just ag smíanamh arthú an sin nuair a dúirt tú na Black Eyed Peas, Rachel, I was like, oh my god, one tribe, one time, one planet, one race. Agus cean mé có cool a rapáil like si có Granberg smíanamh siar arthú like. Céimna mis ar Marial go te mór TikTok rialtha I'm a bee agus freisin rock that body mar maim go samples an da sa dá orange agus mat tú ri nu mat tú gur díú seachar rud sinne dá oran like cynne si a gimachú an dá orange. Mé an gafa le fish ceol so fish na ceol so Tom can kind aríis ar fish ceol ach an Kevin live at Róisín dirtu an Tyran sin Don't Funk With My Heart. An fish ceol sin, oh my god, tá sé co-granver, tá sé cosúla Take Me Out agus just man bhfuil sé feici hagwibh chuir de clús agus tá sé granver. Agus is even though I run for. Léime rud hín sprí de Black Eyed Peas le garid agus tásaí an talbum The End. Léime gur chuisiid album le chéile le bapsalug mar bhí acu gur ráhardí dachas so seo hééis cháhfuil sa hácht agus Lehman Brothers agus a seolog. Bhí siad gur album churmach go mainachtaí na tanmhas agus níor sa ggéirbh play rudaí a bhí chodáíide agus sinna fágfuil an album sin lá le baps. Agus an fearg sin. Agus daimhre se mar ní sam sa cuirlib seach hí I Got a Feeling ráhór, bhím se bréan go I Got a Feeling ar deada. Caihí mé rá nó bhí mé i gcóí gafla I Got a Feeling tám fós gaf leis tá sé fós ag dul timppla mintan an tamar fat. Bhí sé just ar fud na háte an tean sin. Ma táid chun play ar na Black Eyed Peas freisin caihamid play a dhéanamh ar Fergie nuair chuirsí album amach in héanaar. Yes. Bhí mé go thomlan gafa léhí agus an Tyran Big Girls Don't Cry má bhí even an tean sin. Bhí an talbam the Duchess a log íontach camerará agus tá breúsas ar an list a rí seo, so ar an talbam seo crackáilte tá album le tam play anha ar an talbam seo bhí London Bridge, Fergalicious, Glamorous, Big Girls Don't Cry, Clumsy agus finally. Clumsy rinne mé glán darmidir sin that's a bop. Bhín an talbam sin íontach. Yeah, dácraite. Yeah, Clumsy, London Bridge, dácraite. Fergalicious tá sam na lyricí log fós. Oh yeah, agus Glamorous. Hánig Fergalicious arás marall ar TikTok. Buchas a dia, mar buchas a dua. Is físeoir é Maigh Nuad so bíonn sé ag tafid rudí do roioine go minic agus rud gonearnamar le chéile ná like físina ceol a dhéanamh just don crack. Tháinig sé ar ístum ag canna ní ag canna ach like lip syncing chuig Glamorous. Oh. Yeah. Bhí mé I'd say hartar definitely na díis agus sé có granber bhí na speclí graine agus bhí like scarf dacha agus gacard mar sin agus si bh like leir fao ferginn sin de smínig mé ar an bhí sin agus sé có granber ba mé a haspáintíh. Beidir chuirhí mé ar na scéaltain ar aigen just chun taspáint cé có granber sú ra mé just ceol sé do mé like an chocan se chatte agus ní mé anstrap agóra. So yeah, nílas gom anhearne sin riomh ach bhí mé gafa like a video star app a bhíán ar an iPhone ar an Android beidir chumá ceapan dúr iPhone a bhíán ach rénos bhí sé cho-ionach just fís na ceolaí aanamh tú hain. An rud a bhíoh mis in Lucy ná ar mar riomh a bhíoh camera bagain as dhéanaing stop motion le mo chun Barbies as chur an ceol leis. Sinna sin class. Oh my god. Just agus chuid Barbies ar sin. Ach like ní ceapan goil aon ceann acu am fós ach cuineachlumm thuig se netid sin am mar tá stop motion. Tuigid se netid dumper. Tá sé có máil, yes, có jacker. Tá má cuine. Leader special. Memory unlocked. Wallace and Gromit too. Yes, we made connection around Wallace and Gromit le Barbie.
ceart mis sin bhaint? Is do go gurhearna a lán daoine an rud a chéine, mar Lucy mar bhí tú ará gur rinne tú físce le bhí mé dúirt mar ggéine le bhí mé gcóí ag Déanamh tapadar an féin ag Conna. So cool. Yeah. Ní mé lip syncing like bhí mé tá like nuair a fuair mham iPad an céadúir bhí mé gafa leis. Agus is do gur like ní mé ro óg like bhí mé ba dégóir agus mé déanamh físna dom féin ag Conna. Tá glóir as Rachel. Tá glóir as agus sin an rud. Ok, Cadí, bhí me gur ceist tábhachtach a chur airí. Tá lyricí san órán lo le flowride le T-Pain agus tá cheap me se gúnaí nach nearna se mór an cíal, mar déir se apple bottom jeans, boots with the fur. The whole club is looking at her. Agus an sin déir se den baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. So being cálín céanna tá an, nu bhfuil se beú ar bhirts ag an am céada, nu bhfuil a cálín se bhfuil apple bottom jeans ara agus baggy sweatpants are like ní hiige. Ooh, beidir níl sé an bhfuil sé brathnú ar chalín amháin nó bhfuil sé leabhart faoi le chalíní ortha in bhfuil sé tar éis se eáil sa club. Well lista go chalíní aige. Lista chalíní aige, yeah. Beidir cúpla chalíní nó beidir íchan a difriúil. Ooh. An chalín céine ach íchan a difriúil. Oh, Róisín, bhí mé gafa leis an airán sin agus ceapan nach raibh sé sa sconán step up a dó beidir. Bhí mé gafa leis na sconán sin ní félum dasa ar churbe agus bhrálam ag brathnú ar chuoine eile ag dasa agus ar bhratnig si bhar na sconán sin nó just mé hain atá. Oh no, bhí mé go thomlá gafa le step up agus ceapan ghfuil an ceart go ceapan ghfuil sé sa darna scanán step up the street atá. Is cuioinech lom step up a dó is cuioinech lom an thuran lo a bheit sa scanán ach bhí mise an rá leis an chéad step up. Hange Channing Tatum agus Déardaoin an méid sin bhí mar rálum agus an sin bhí siad fi an ceol leis Sean Paul need some kind of kind of when you're gonna give it up to me there the heat damsa sa fi an ceol like like oh my god tan dine se chodáil ach bhí an scanán sin am ar DVD agus bhí an torn se le Sierra freisin Get Up tá an grisir TikTok le gad freisin bhí se de chéad Sierra chuig be se beí bhí mis an gafa leis a 1-2 step an céim le a 1-2 step agus ringe si couple ó le Missy Elliott freisin. Oh Missy Elliott gals gafa By an agrán a dó a dhéanamh just seo. Síl an Tom a Gwyn chud a bheith ag play faoi Missy Elliott agus Sierra agus an méid atá déanta acu. Agus gals, just chuimhnig mé na siú go homláán off topic ach tháinig Sean Kingston chuig Maigh Nuad an chuimhnig na Caint faoine daoine a bhí Maigh Tháinig Sean Kingston chuig Maigh Nuad agus Cascada agus Base Hunter céir a bhí ar siú acu agus Anton Deck agus acuile bhí Justin Bieber i Picaderos couple uair freisin. Oh mo hia so bhí gan rinne mé darmid ar sin agus ná déon darmid go bhfuil Paul Mescal as Maigh Nuad so yeah special shout-out Sean Kingston agus Paul Mescal shout-out na seachtainna chuig Paul Mescal agus Cascada agus Base Hunter cheanna me ticket dá Cascada agus chuama agus bhí si clás. Oh yeah, mis freisin agus bhí mé ag Sean Kingston chumá. Ach moim girl Sean Kingston like ní raige ach like beautiful girls agus sin iní mini my name I'm a queen. Okay, bear an agran a dó an Kate McGade. Kate from Gate. Just an made post on the play. Dúir faoin na daoine ar tháinig chuig Maigh Nuad, honestly. Ceartlar conní bhí mé just ag éirí leabhart faoi ceise ar fatí sa chus bhí mé go thomlan gafa le hí nuair a bhí mé níos óige. Agus is tóca gur chusaigh siach le TikTok. Agus bhí si i bhí seán Katy Perry I Kissed a Girl an cihann na bhéis sin. Is cuioinech le? Agus bhí si ag glár Paris Hilton The Simple Life. Cuioinech le bheith sin bhí Wow. Bhí Paris Hilton agus Nicole Richie gol go tuiche daoine agus cean ganna tuiche a chuise ag ná teach ceise.
Wow, sin crackáilte. Níor sin ar sagan. Wow. Yeah, cos nuair a tháinig an Tehran or nuair a tháinig an fís ceol ar nos a ggur an Tehran TikTokach. Bhí gach duine ag rá ó sin an cholín ó fís ceol Katy Perry agus bhí sé crackáilte ag an. Ach tá an méid sin ar an eici atá Sarwhite, like timber. Yes, timber ring ma dar nor hánig TikTok amach níor hiig mé céir bhí céir si ólann si wake up in the morning feeling like Peter got my brush my teeth with Jack. Yeah, brush my teeth with Jack. Níor hiig mé like céir to be a gas Eki. Agus si mé goni gra, oh yeah, brushing my teeth with Jack, and like mom like, no Lucy, that's toothpaste. Oh yeah, she may just crackáilte. Oh, Rachel, anyway. Scéal granver gom faoin air an TikTok nar bhí mé sa céadlín ar bhanscoil agus bhí or beidir sa Déardaoin. Bhí seo talín a gcuin imo rang Gaeilge agus bhí ar an like rud éigen a dhéanamh agus rinne mé féin agus mo char chunal astrú ar an TikTok go Gaeilge. Agus Conor mar os cuair maranga. Oh my god. Yeah, bhí sé éca glóir le dúsigh mé ar maidin ag mothú mar PDD. Rug mé mu spéci tam an dúras tam chum bú an cara rih dul machscúp mé mu fi le budge le Jack mar nóir a dog mé an nuil mé ag teachtar ras. Cai sin bheith mar an Okay, so irony eile atá ag ceise ná. Your love is my drug, die young, blah blah blah. Kiss and tell. Cannibal an torrent ó TikTok. Oh, cannibal. Blow. Bhí an irid sin ar an iontacha aici. Ar chola sé an torrentin bhí aici ar bhean an praying. Hange se sin go se chud difriúil an na seanir na bhí a hange selum. Mis freisin is íbal an taran sin, agus ceapan gur tháinig sí mac le ar an nua le déanaí chumá. Níl sé cluiste agam go fóil ach dearhann gomáid sé canál cosúil le praying. Tá gut le glóir do chreite. Agus an cihan libh cholíní bhí ar an eici le 3HO bhí óra acu my first kiss. Bhí óra le Katy Perry nachrá? Bhí bhí ar an grúpa seo. 3 yeah. 303. Tá TikTok acu inis. Tháinig siad amach le TikTok le déanaí ag instant like na hairán atá scríbte acu. Bhí sé crackáilte bhí lista like allhór an the Iron like new I'm sure or screw sheet like mad. Anyway. Yeah, because you know on Tehran sin le Katy Perry. Yeah, starstruck. Tom Goffalesh on Lena, you know, tell your boyfriend that if he's got beef, that I'm a vegetarian and I am scared of him. Then don't trust me. Don't trust. Oh, don't trust me. Yes. No. May Goffalesh on Lena sin. Co-granberry is even lurky. Be even lum. Na hairán ceise sin bhí siad just do chreite. Hatan an plééis sin go mórlam cholíní bhí sé cósríil leir libh faoi seo. Ceapan céad fan géad ba ar an agrán eile a dhéanamh ar an téma chéine, mar bhí an irid sin agan le leir faoi agus fós méal an nóhan ama agan. Ach ar rénos tá sé nám de shoutout an seachtainna. Agus de ná turnmuid shoutout ag deire gach agrán chuig cólacht Gaelach aigen nó aigen mar sin nó Instagram nó duine aigen atá muid ag buin tat na bosú ach san agrán seo buálinn séidir na seachtainna a chuirt chuig seachtain na Gaeilge le energia. Is féle idirnáisinta a seachtain na Gaeilge le energia agus tálann se cholah léon ó chéad lá go bhíhharrta go dtíon 16 lá go bhíhharrta agus bíon 16 lepáirteach inimachtaí atá baintach leis an Gaeilge nó trí Gaeilge fud fan na da agus tá 10 duine tríhaint as níos múra daobh léana mar ghfuil forbar go na himachtaí ar fud na crunne i lug ar líne. Agus is féidir seachtain na Gaeilge le energia a leanacht ar Instagram ag na Gaeilge. Agus chuinigí sí amach be neartarsúil ag na Gaeilgeáils i ré seachtain na Gaeilge le energia. Okay, sin a méid when an seachtain seo gurh míad mai goibh bheith ag éisteach linn agus matáisib ag éirí níos mó a clistal when is féidir libh muid a leanús ar Instagram agus Twitter ag Gael_gals nó ar Facebook ag Gaelgals. Agus matáisib ag éirí
bheith I deagbalin is féidir le bríomhfuist a cheolchuig na Gaelgals ag gmail.com. Gur míle maigí asachta bheith géisioach le podchraoltaí na Gaelgals, bhí si bheith géisioach lumsa Róisín, Lucy Agus Rachel. gur míle maigí asachta bheith éisioach agus béman sa láirtih a ríis go lua. Slán! Stan Slán!